Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. ADC Churachandpur Vice Chairman len dingin khingtu omlou in Paul Haokip telching in om. Indian Airport tengah 2019 apanin body scanner koih hi ding. Actor Angelina Jolie in politics ah lut sawm. Thuthang a kim zaw in, CRPF a pang Amy Chiakimin loh CRPF Amy Group in tuni in a kiphuhkhiak nung a ding a a masakna pen hi dingin tuni zinglam dak 10:30 apan nitaklam dak 3:30 kikal in KKL Complex IB Road ah maicham bawlna leh meeting kithuah nei uhi. Hun zatna ahihleh session nih in kikhen a, session masa ah hun zatna Seikholen Khongsai in makaih in, vaidawn thugenna leh CRPF Amy Group hong piankhiak dan genna T. Lun Haokip in nei a, Commandant HH SH Henzang apan thugenna om in, Haubem leh Lalbawi in lasakna neih ban uah maicham bawlna leh CRPF Amy Group te a ding a thumsakna Pastor Soilal Gangte in nei in session masa zou uhi. Session nihna hun zatna Chairman SH HL Gangte, Deputy Commandant leh Secretary Seikholen Khongsai makaih in meeting nei ua. Meeting a neih hun sung un membership fund, sihni manni a kigalna, member te kipahna thilpiak piak ding, pension dingte khak ding dan, WhatsApp zat ding dan, kum teng a meeting neih leh neihlouh ding toh kisai banah makai dia telching a omte term hun ding toh kisai tel in thu tuamtuam kikum khawm uhi. Meeting a neih khit nung un CRPF Amy Group makai thak ding kitelna nei ua, huai ah President dingin Pauzolal Lungdim, Deputy Commandant telching ua, Advisor in LC Khupsimte, DIGP leh Henzang Commandant telching ahih ban uah, General Secretary in Lulun Singsit, Joint Secretary in L. Seikholen Khongsai, Finance Secretary in T. Helun Haokip leh Information Secretary dingin WhatsApp group a admin 12 teng a vek un guan in om uhi. Makai thak ding a telching a omte thumsakna Pastor Soilal Gangte in nei in, First CRPF Amy Group maicham cum meeting a telte'n ankuang um khawm uhi. Thanglalsiam, General Secretary, YVA General Headquarters in thusuah a bawlna ah zan a singtang lam a gankai a kuan Kapkhohau alias Chekchanov, Lingsiphai, hong kik lam in Tuilaphai a lampi a totna uh diklou chia lampi enkhe dia a paina lam ah khua in mial khum in a paina ding theilou in gamlak ah chimoh in amah kia in singphung khat bel in om chi hi. A omna theihlouh ahih phet in a mangbang a theih ahih phet in a area mipi kisam khawm in gamlak ah gamzon in om chi hi. Tuila area kho tuamtuam apan nungak tangval a lian a neu pai khawm in zan khomial nuai ah YVA makaih a zonna naktak in kithuahpih ua. Organization tuamtuam apan Chekcha zonna tel teng tungah YVA General Headquarters tangin kipahthu gen hi'n leng taklang hi. Huai banah YVA nungak tangval phattuam ngaihsuah khovot nuai ah Tuila lam delh in Chekcha zong dia kuante banah Tuila khua leh a kim ah nungak tangval phattuam ngaitak a panlate tungah YVA General Headquarters min zangin kipahthu gen chi'n taklang a, a phattuam ngaihna uh Pathian in a leh tamtak a vualzawl leh chi deihsak thu leng khak hi. Chekcha ahihleh singtang lam a gankai a kuan Tuilaphai kiang a tung phet un lampi haih in a paina ding uh lampi en masa dia kuan khua a mial ziak a a paina ding thei nawnlou a om hi'n kigen a, amah zongtute'n singphung khat kiang a mukhia uhi. M. Songgel, Evangelical Church, ECA, ECCI in December ni 30, 2018 sun ma dak 11 in a biakin huang sungah kum 60 chinna Diamond Jubilee lopna leh Multipurpose Hall honna nei ding uhi. Huai hun ah Upa L. Khup Khothang Khongsai, Church Chairman in Diamond Jubilee Hall latna nei ding a, Upa Lunkhomang Haokip, Mission Chairman in Church Guest House latna nei in, Upa Simon Touthang, Vice Chairman, Christian Education, ECA in Sunday School Building lan ding hi. Reverend Seizalam Haokip, Area Pastor Headquarter 2, Pastorate Area in Jubilee Souvenir latna nei ding a, Upa J. Lungdim, Chief of M. Songgel in Jubilee Flag kaipalh ding hi. Session masa L. Thongngam Haokip in hun zatna makaih ding a, Jubilee Program honkhiakna Reverend N. Haokip in nei in, Upa J. Lungdim in Jubilee Flag kaipalh ding hi. Sunna hun om khit nungin Diamond Jubilee Hall, Church Guest House, Sunday School Building honkhiakna om in, Diamond Jubilee dakpi khetna in zui ding hi. Session nihna hun zatna Upa Nokhozang, Chairman Youth Department in makaih ding a, L Thawngkhai in thumna hun hong in, vaidawn thugenna Upa Zamkholun in nei ding hi. Thilpiak piakna L Thawngngam Haokip in makaih ding a, Upa J Lungdim in hun sehzatna nei in, Reverend LB Angam, Executive Director ECA in Jubilee message gen in, L Demzang in thumna in hun khak ding a, Grace Lingneimawi Baite, Neipi leh Church Choir in lasakna neih ding ban uah, mipi'n Jubilee lopna in ankuang um khawm ding uhi. Session thumna nitaklam dak 5 in kipan ding a, huai hun Upa Simon Touthang in makaih in, B Shawlun in thumna in hun hong ding hi. Pastoral prayer Upa Lunkhomang in nei ding a, Reverend LB Angam in thugenna nei in Jubilee program khak ding hi. Hun zatna om sungin Grace Lingneimawi Baite leh Church Choir apan lasakna om ding hi. Session lina Church Committee makaih in hall ah hun zatna om ding a, huai ah Jat Lungdim leh Letmang in thugenna hun saulou nei ding uhi. ADC Churachandpur Chairman T Paukhanlian deihna bangin December ni 22, 2018 a T Kammuanlal Simte, CEO ADCC in Manipur Hill Areas District Council Act 1971 a Section 23 Clause 1 leh Section 5 Clause 1 pansan in tuni sunma dak 11 a Council Hall ADCC a Council meeting om ding leh ADC Vice Chairman post len ding kitelna om dia thusuah a bawl pansan in tuni in Council member ten meeting nei in ADC Vice Chairman ding telna nei ua, ADC Vice Chairman ding in tuhtu omlou in Three Henglep ADC constituency apan MDC dia telching a om Paulal Haokip tuhtu omlou in telching in om hi. Council meeting leh ADC Vice Chairman len ding kitelna ahihleh ADC Chairman banah Presiding Officer T Paukhanlian leh Secretary T Kammuanlal Simte, CEO ADCC in makaih ua, proposal system paipih ahih nungin Lalhasan in Vice Chairman dinmun len dingin Paulal Haokip propose bawl a, Genneikhup in seconded a, himahleh Paulal Haokip khingtu ding candidate dang omlouh ziakin tuhtu dang omlou, unopposed in telching in om hi. ADC Vice Chairman ding a Paulal Haokip ching ahihdan Presiding Officer in a puankhiak nungin kichiamsakna leng nei ngal a, certificate piakkhiakna nei ahih nungin Vice Chairman thak Paulal Haokip kipahpihna in Chairman T Paukhanlian in pakpiakna neih banah MDC Hausuanthang in pakkhiawhsakna nei in, ADC a semtu staff tuamtuam in leng kipahpihna in pakkhi leh pakpiakna nei uhi. Tuni a Council meeting a ADC Vice Chairman len ding kitelna kithuah neih hun ah MDC 24 om laka guk absent uhi. Vice Chairman thak Paulal Haokip ahihleh a paita December ni 27, 2018 in N Nimbus Singh, General Secretary BJP Manipur Pradesh in thusuah khat a bawlna ah ADC Churachandpur District a BJP member te laka Deputy Leader ding a guan a om ahih thu puang a, Vice Chairman ADCC kituhna leng official a BJP candidate ding a guan a om ahihdan ana taklang khinta hi. Hun zatna om sungin Vice Chairman thak Paulal Haokip in a gen dan in Pathian ziak leh a lawmte deihsakna ziak liuliau a hiai tan tung thei ahihdan gen a, deihsakna a ngah ziak mah a daltu omlou a ching thei ahihdan a gen banah, a diakin Vice Chairman hih ding ana lunggulh MDC City Lian Guite in kituhpih lou a a ot ziakin leng kipahthu gen in, Vice Chairman dinmun len thei ding tamtak laka tuabang dinmun a tankhak hampha kisa ahihdan gen in, siamna ziak a hiai tan tung hilou ahihmanin a sepkhawmpih MDC pihte naktak a nungthuap dingin ngetna nei hi. ADC Vice Chairman kitelna zoh ahih nungin a office ding honna neih zui ngal hi a, huai ah ADC Vice Chairman office honna leh ribbon cutting ADC Chairman T Paukhanlian in nei in, a tutna a luah ma in ex Chairman Langkhanpau Guite in thumsakna nei hi. I, I, Paulal Haokip, having been elected as having been elected as Vice Chairman of the District Council, Vice Chairman of the District Council, do swear in the name of God, do swear in the name of God, that I will bear, that I will bear, true faith and allegiance, true faith and allegiance, to the Constitution of India, to the Constitution of India, as by law established, as by law established, and that I will, and that I will, faithfully discharge, faithfully discharge, the duty upon which, the duty upon which, I am about to enter. I am about to enter. Paite Tribe Council, PTC, General Headquarters a President leh Secretary in White Paper a suahkhiak uh kimuin a taklat dan in, 2015 kum a Three Bills a kipan in Meiteite nakpi tak a hong kitok in, singtang gam etlahna ziakin Anti-Tribal Bill singtang ah hon puaklut sawm in pan hon la uh chi hi. Huchibang singtang mite adia hoihlou bill hong kipass dik ahihlam, huailai a PTC heutute'n ana mu in, Zomi Council a huailai a Chairman L Bison a, PTC President G Vungsuanthang, UJTO Hluttaw President Chinlunthang leh Hmar Inpui a President John Polam te lawi theihtawp a pangin, singtang mite, Naga, Kuki toh common platform bawlkhiak a, huai platform apan a hiai bill kituak taka nan khawm sawmin, gim leh tawl khawksa louin, a sun a zan chih omlou in, sum leh pai bangmah neihsa omlou piin Imphal lamah diang den uhi. Kuki leh Naga te toh common platform di pen bawlkhiak thu na mailou ahihmanin, a tawpin bill a kipass main a tuam chiatin Manipur Governor a objection ana pia ua, huai laiin singtang miten common platform i neihsun uh ATSUM ah bel hiai thu gen khawm thakin om chi uhi. Tua thusuah in a taklat zelna ah Lamka leng hiai bill nangtu di poimohsakna ziakin singtang gam district dang teng leng hon cover dingin JAC, Joint Action Committee kiphut khia a, bill hong kipass main ei sunga Zomi Council in a sung thu thei ahihmanin ei representative kiangah va tel le uh leng objection bawl nang hun lem piak a omlou ding uh ahihdan ana mu lawk uh ahihmanin Assembly a va tel lou dingin ngetna kibawl chi hi. Ahihhangin heutu khenkhat in na va tel ding ua, objection na va bawl ding uh, huai dia tel a om na hi uh chiin Assembly a tel din sawl uhi. Assembly hong om ngei a, Zomi Council te gen lawk bangin objection bawlna ding hun lem House a piak a omlou in i bill minthang uh hong kipass ta a. Tua banga bill hong kipass taktak takin a nitang main Zomi Council in i singtang mi representative boycott puang ngal hi. Huai toh kitonin, huai nitang main tuailaite hehna ei sungah hong sou zakin i representative uh ngoh in amau hon thuak masa uhi. A dik chiahin singtang mi kuamah i representative te telin a deih omlou in kinang vek hi. Tua bill kipassna ziak leng ei representative te ziak hilou in Meitei te ziak ahi chiin taklang ua, bill hong kipass mahleh theihtawp a kinang zom tou in kiphinna in singtang gam kuang zak a tribal te leng kipum pankhawm a, huailai bangtuk a tribal te i gam uh leh nam hum a i pankhawm uh a latkhiak a khatveina hi ding hi. Huailai a i tuailaite un sih leh khawksa lou a pan a pan ziak un Lamka mi kua in sih lou a, tampi'n liam lou in, a ban a security te khut thuak tou nilouh dia kisak manin, pasal leh pasal kikhouh zoh ding a bat louh manin tuailaite khou dingin numei pawl kibawl khia a, amau ma hon lai in tuailaite kawng a luai in khou zou khong ua, a na di ua kipia zou ua. Himahleh numei pawl in deihkhop lou a pan hon la zom in activity thupi taktak hon nei khia uhi. Hichibang a singtang miten pankhawmna leh kithutuahnate thupi sa a en lai in heutu hih utna leh heutu a pang lelte hazatna i lak ah hong kipan in mi bangzah hiamten pan khoh gu ua, numeite fuihsia in leader te target sak ua, ei sunga buaina hong kipan in suanlam tuamtuam zong in i bill uh sangin bill dang ei sunga kihazatna leh dinmun etlahna hong kipan in minpha thangpha deih manin heutute targetna hong lian chi hi. Huaiziakin Elbison na leng a dinmun len thei nawnlou in hong kitawp a, maban laklou din khawl theih ahihlouh manin G. Vungsuanthang in a charge la in three bills mah kinang tou lai a. Himahleh amah leh hazat manin PTC a a panpihten post nih kop ahi chi in PTC sungah buaina bawl in President apan paihkhiak sawm in CWC meeting nih vei sap khum ua, huchi ahihleh chi in Zomi Council Chairman charge ahihna kizuk in PTC President ahihna letkip a sawm leh Zomi Council susia, Zomi suminsia ahi chi in PTC CWC meeting sunga mi 11 deihna bangin PTC apan suspend in om a, amah mun ah huailai a Vice President pen President dia nominate in om hi. Zomi Council meeting ah Pumlianpau PTC a President ahihna toh kuan in Zomi Council va dissolve ua, huai moh pen Elbison a leh G. Vungsuanthang khusak in Zomi Council susia, Zomi suminsia chi in PTC thuneihna a khut ua tawi in amau gel kum khat sung suspend uhi. A deih thusam uh tungsa in Pumlianpau, Chinkhansuan, Pauzalal leh John K. Ngaite chihte PTC lubawk a pang in Tribal Unity minpha thangpha lak sawm in hong kipan ua, a deih thusam bangtak un Paite nam hon pua tou uhi. Amau hon puak ua pan in Tribal Unity hong bei hiaihiai a, tribal genlouh Zomi sung pua buai in, tua teng deihkhop lou in martyr te lah kizuk kiksan ua, Paite sunga PTC chihlouh i suan omsun YPA te toh hong buai in, ZRO ah nampi doutu ahi uh chi in YPA General Headquarters va hekse tel uh chi in tua thusuah in taklang hi. Hiai bang a A humtu dite a heksetu a a pan chiang un YPA te zong khasia in huai lai a PTC Vaipolel te puak sung PTC apan kizukkhiakna bawl hial uhi. Tribal genlouh, Zomi genlouh Paite sung nasan a kisiatna thupitak hon tun ua, mipi hamhaihsak nilouh uhi. PTC sungah leng thupuk nasa CWC executive hitaleh omzia om nawnlou in, member te thuneitu khatpeuh in a ut ut un thu vek uhi. Huaiziakin CWC member tampi kitawp in, CWC chairman nasan hong kitawp a, CWC term in bei khum a, term bei lam phawk napi extension bawl lou in, khonung bawl ua, a ut peuh uh PTC a post a nominate tawm in hon pawt ua, i PTC leitual toh tuan den man uhi. Term bei in, a lou theilou a kitel thak a ngaih man in kitelna thak hong om a, huai ah leng chin nawn teitei a sawm man un delegate badge bang sakhau dimdim a kikuah teh siak in, a mu ngal in vote tampipi in mu uhi. Himahleh Pathian in Paite namte it lai hi ding ahihman in CWC sunga kitelna vuallel ua, hinapi in PTC sunga vaihawm pen, thunei pen hi nuam in zuau leh tak chiteng gawm in PTC a vaihawmna lenlelte nawk den uh chi'n leng thusuah taklang hing. A thilhih dan uh gen seng ding hilou a chih banah, hichibang a i nam sung hoihna ding himhim deihlou, zuau chiteng a mipi leh unit leh block khem sawm a vakvak, PTC General Headquarters apan Pathian in a paihkhiaksate unit, block leh mipite'n thutak a lak nawn hetlouh ding ahi chih PTC General Headquarters leh Paite mipite min in ngen uhi. Political talks sukbuai tum a a ngawhna tungtang uah PTC in political talks bangmah sukbuai tupna a nei kei a, full support pe mahleh uh, YPA General Headquarters a General Secretary thah tupna toh kisai a kigolh khate matkhiak a a kituahpih gawtna piak ding kiphu ahi chia gen in, hiai thu nihte kaihmat teitei sawm ding ahi kei chi'n leng taklang uhi. Paite makai khat thah sawmna tungah lungkimlouhna maban ah leng theihtawp in pan kila tou zel ding chia gen kawm in, Zomi leh Paite hoihna ding deih hilou a, heutu min khat put a, koi lam hiam a MDC leh MLA kai sawm, amau mimal a lah kai zouloute khemsa kuamah MDC hi in, MLA te hi in, i hawmthoh pawlpi zang om nawnlou a, amaute koihdan khat a ana koih mai dingin kuapeuh kiang a ngetna nei ua, kuapeuh amau thugenna taksang kha a, thutak a, thutak ana sa i om uleh, thuchian leh amaute dinmun kichian tak PTC heutu hihna polelte kiangah kan chet theih gige ding chi hi. Hoih deihna neilou a, PTC sung thuzuau bulom a bawl a, printed leh media mipi khemna hon bawlte uh poi kisa mahmah in, mipite kianga hichibang mite a dinmun uh leh hihna puang mai uh chia taklang in, hichibang heutu taklou, heutu leh thuneih ut tuntunte ziak a mipi lungam taka a om uh poi kisa mahmah chi'n leng taklang hi. Heutu takloute ziak a nam sung chidamlou leh kisiate bawlphat sawm in PTC General Headquarters in theihtawp in pan la a, i liamnate uh tuamdam sawm a theihtawp i suah lai in, i nam tokdalh sawm a heutu lemchingte laka mipi kuapeuh pilvang dingin leng ngetna nei uhi. Aphamta C. Lalrinnoma theihgigena dingin zan December ni 28 nitakin YMA Hall Muia Veng ah concert nei in om hi. Hiai concert ahihleh mihing hinna a manphat dan leh mahni kithat om nawnlouhna dingin mental health awareness campaign toh leng thuahkhawm hi a, concert a om sungin lasa siam tuamtuam, Pauginmuan, Ramdinthari, Kelly, Angpachi, Samuel, Tracy, Merlin, Amaka leh Morris Haulian in lasakna neih ban uah, damtheihna toh kisai, kingaihsiatna apan kiven ding dan, HIV AIDS status kitheih a poimoh dan leh thu tamtak genkhiakna H. Suanlian, founder Lamka Care in nei hi. Aphamta C. Lalrinnoma ahihleh Lelte Weekly Award ngahtu ahih banah, March ni 27, 1977 a piangin, November ni 15, 2014 in si a, amah omlouhna bangbang a kuamah kingaisia, mahni hinna kilak mai pen a bei theih ding tupna tuabang program sai a om hi'n kigen hi. And a thought crosses my mind. Hong tung ding January ni 4, 2019 in Gospel Centenary Hall Mission Compound ah Mission Compound khosuakte'n a bawl uh Micro Reunion 2019 zatna om ding hi. Huai hun zatna thupi dingin To God Be the Glory chih zat hi ding a, hun zatna ahihleh zinglam dak 10 leh kim in kipan ding hi. Upa K. Khamzamuan in hun zatna makaih ding a, Reverend L. Ngaithang in thumna hun hong in, vaidawn thugenna leh pulakna Mrs. Lalboi, MCS retired in nei ding hi. Mission Compound khosuak sihna tuakte sunna hun Reverend Dr. Niangpi Singson makaih in om ding a, kipahthugenna leh thumkhawmna Reverend Pauzathang Singson in makaih in, Thuamzopau Hangzo in keynote address gen ding hi. Reverend Dr. Ginneithang in thutak genna leh Mission Compound khosuakte thumsakna nei in, Miss Lalboi Lilian Khoman makaih in, India gamsung vaihawmtute ziak a Pathian pahtawina om ding a, Upa H. Englal leh Thangngai makaih in kum 75 tunglam a upate, pastorte leh elderte ziak a Pathian pahtawina om in, Mrs. Niangkhanching in kipahthu gen ding a, Pastor Thangrosiam Guite in thumna in hun khak ding hi. Hun zatna om sungin, LL Mona Evangelist Singer in a vang kim in la sa ding hi. Tulel in Mission Compound khosuak kum 75 tunglam a upa mi 31 om ua, semna tuamtuam a sem officer 17 om ban uah, saptuam a upa hilel 17 om in, Reverend leh Pastor kigawm kua om uhi. Mission Compound Reunion 2019 a hoh dingte a dingin, January ni 4 zingkal dak 7 leh minute 45 apan, dak 8 leh minute 45 kikal in Bethel, Tuibuang, Rengkai, ECA office, Phailian leh Bungmual ah trip masa paina ding gari kidoh ding a, trip nihna ahihleh dak 9 leh minute 20 apan, dak 9 leh minute 45 kikal in Lanva, Dorcas Hall, Eden Hotel, Red Cross Road, Phailian, Bungmual banah Pearson mun a Lanva lei ah gari kidoh ding hi. Tuibuang khogal a om M. Songgel khua kisat nung kum 60 chinna Diamond Jubilee lopna tuni'n M. Songgel Community Hall ah neih in om hi. Main program kipan ma zinglam dak 10 in Diamond Jubilee Gate honna leh siansuahna hun zat hi a, huai ah hun zatna Pauzathang Haokip, Secretary, M. Songgel Village Authority in makaih in, Chief Guest in Upa J. Lungdim, Chief of M. Songgel Village pang a, Guest of Honour in Seiminlun Haokip, Teiseng Inpipu leh Hemlun Minthang Lungdim, Molnom Inpipu pang in, Chief Host in Zamkholal Lungdim, Vice Chairman, M. Songgel Village Authority pang hi. Chief Guest Upa J. Lungdim in Diamond Jubilee Gate leh plaques honkhiakna a neih khit in, honkhiak thak a omte Pathian kiang a latna Reverend L.B. Angam, Executive Director, ECA in nei in, teltuam mi tuamtuamte'n dakpi 60 vei satginna nei uhi. Huai nungin M. Songgel Community Hall ah sun ma dak 11 in hunpi nihna kipan a, huai hun Shawlet Lungdim in makaih in, Upa L. Khupkhothang, Chairman, M. Songgel Evangelical Church in thumna in hun hong hi. Ngamkholun in vaidawn thu gen in, Reverend Seizalam Haokip, Area Pastor, Headquarter 2, ECA in Diamond Jubilee Souvenir honkhiakna nei in, latna leng nei a, Pauzathang, Secretary, Village Authority makaih in M. Songgel khosuak sihna tuaksate sunna hun leh presentation hun om in, khualiante'n thugenna a neih ban uah Sawlun Lungdim in kipahthu gen in, Retired Reverend N. Haokip in thumna in hun khak hi. Hunpi thumna ah M. Songgel khosung a lamtung leh lamnuai a nupi omte'n volleyball ah kidemna nei ua, Hausa team leh HB Chairman team in papi volleyball match nei in, Diamond Jubilee lopna in mipi'n ankuang um khawm uhi. Hunpi lina ahihleh nitak dak 6 in kipan a, huai ah VIP in Jet Lungdim, B. Hauneu leh S. Lenpu pang ua, invited artist in Benny Khongsai leh Michael Luncha hi uhi. Hunpi lina zatna ahihleh Dozathang leh Gracie Lamkholing in makaih in, Upa T. Simon in thumna in hun hong a, Village Authority member te laka senior pen Lim Shaw apan thugenna om in, M. Songgel khosung a veng om teng in talent show a neih ban uah, veng chih apan Diamond Jubilee Miss Contest leng om in, Village Authority makaih in kipahman hawmkhiakna om a, Upa Zamkholun Baite in kipahthu gen in, Upa S. Nozang in thumna hun khak in Diamond Jubilee zatna zou uhi. PTC General Headquarters Ex General Secretary H. Pauzalal in tuni a hilhchetna thusuah a bawl kimu in a taklat dan in, kum 2015 August apan Three Bill ziak a buaina i tuahna toh kisai PTC General Headquarters in Paite Siangset, Salpha Luang guk kikhamte taisan a, JAC AATB apan ki withdraw chih thu leh mahni hamphatna ding kia ngaihtuah sum leh pai a kizuak a, policy leh plan bangmah neilou heutute'n PTC General Headquarters a puak khak ziak a i nam in niamkiakna leh haksatna tuak ahi chia ngohna printed media leh social media tamvei tak gen khak in om ta. Hiai toh kisai General Secretary mohpuakna a let khak lai ahih ziakin hilhchetna bawl hi. Huai dungzuiin January ni 15, 2017 in Simte inn ah UPF apan i heutute Kelvin H leh L Sanga Hmar in Zomi Council nuai a tribe leader teng samkhawm ua, UPF in JAC AATB paidan dik a sak nawnlouh dan uh leh huai dan a i paitou leh talks leng buai thei ahih dan leh Zomi Council nuai a tribe tuamtuamte'n JAC AATB a delegate te zuk kik dia a theihsak ban uah, huai nung a UPF in JAC AATB phiat ding uh ahih dan zasak uh chi hi. Hiai thu a gen zou un, nou sungah hon gen khawm un chi'n paisan ua, hiai hun tan ah Hmar Inpui leh Kuki Inpi te JAC AATB apan ki withdraw khin ta uh chi hi. Heutute pai khit nungin tribe heutute'n gen khawm ngal ua, member tamzaw hoihsakna bangin B Dongzalian, Chairman, Zomi Council in leng tribe chih in palai i sawl, eimah in sapkikna i bawl ding ahi chi'n thupukna hon lakpih chia genin, UPF ngetna leh deihna banah Zomi Council thupukna banga PTC General Headquarters in leng JAC AATB apan delegate te kizuk kik ahi zaw chi hi. Huchi kawmkawm in leng salphate nelhsiahna leh JAC AATB taisanna bangmah omlou hi'n taklang a, KIC office a tribe dang tengin Paite tribe tellou a meeting a neih lai un, JAC AATB heutute mangmang takin PTC office ah va tai lut ua, huai hun ah leng tribe dangte laka palai sawlin kidianpih chi hi. Salpha inkuante haksatna theisiamin tamvei tak kithuahpihna piak ahi a chih banah, hiai bill buaina ziakin Zomi Council hiam PTC General Headquarters hiamin i elected te kuamah etsan kinei khalou chi'n gen a, a chilin etsumin amaute boycott puang ua, tribe dang kuamah elected te uh boycott bawl tuam kei mahleh YPA General Headquarters heutute'n Paite Minister, MLA i neisunte boycott kia hilouin etsan hon puan khum uh hi zaw ahi chi hi. Huai hun a G Vungsuanthang leh LB Sona panlakna thupi lua himahleh pawlpi heutute kitawpsak dia nawhna pe dia naktaka nawkna bawl pawlkhat a om ziakin, amaute'n huai tan hial hithei salou a ki-awng sut uh hi zaw ahi chi hi. Anti-tribal bill sual kawma government naktaka nawk khawm dinga poimoh laitakin ei sung kikheuhna hong piang a, political demand naktaka nawk khawm a poimoh laitakin ei sung mahin kinawk zel ua, poi kisa petmah chi hi. Plan leh policy neilou chih thu toh kisai Pherzawl District issue a PTC General Headquarters panlakna theibanloute kampau ahi a chih banah, hiai thu a Coordination Committee, PTC, YPA leh SSPP kiphuan pah a, amaute panlakna ziakin saupi i tungtou ua, i minister in maban hon sutzop theih dia poimoh bangkim bawl fel ahih zoh in amah kianga piakkhiak leng ahi ta chi hi. General Assembly hun a agenda guana om thupuknate bawhzui zel ahih banah, thuneu thulian ah CWC meeting thupukna om masa louin nasep a kineih louh kia hilouin, PTC Constitution a tup leh ngim omte palzut zen a kalsuanna ding a kinei ngei kei chi hi. Political demand leh political movement vai a UPF nakpi taka nungthuap gige ahih banah, amaute kalsuanna kalh zawnga nasep khatvei leng a kinei kha kei chi hi. Sum leh pai etlahna ziakin numei kizuak bangmah in leng a ki om ngei kei a, mimal kua hiamin PTC General Headquarters a ut dandan a talkaih thei din leng a kikoih ngei kei chi in, sum muhna leh sennate, CWC approval lou a muh leh sennate leng a om kei chi hi. Mimal a hamphatpih chih lam sangin innsung leng enkai manlou zen a minam adia kidiang tuah den ahih zawk dan leh sacrifice a kibawl dante tuah heutu hi lel, term khat leng pusuak nailoute'n phawk phalou ding mah uh ahi chi in, hun tomchik sunga i kalsuanna leh i vaihawmna teng dik i sak a, term lui leh hun masa heutute vaihawmna teng diklou a i pom vek mawk pen in mahni kideihkhopna taklang lel zaw chi hi. Huaiziakin tulaitaka PTC buaina, minpha thangpha deihna ziak hiam, MDC MLA utna ziak hiam, tanvou deihna ziak hiam a hong kipan dan a kaihlut sawm teitei pawl a om ziakin poi mahmah chi in, mahni mimal suahtak nak leh PTC puksia henla, pawlpi chimzak leh leng poisak louhna lungsim neitute ziaka i minam niam kiaka namdangte nuihsan lel kisuak ahihdan kuapeuh in i theih chiat sa uh ahi chi hi. Lanvalui Pastorate Area nuai a om Evangelical Churches Association, ECA, Thingkangphai in a saptuam uh kiphuhkhiak nung kum 50 chinna tuni'n lawm uhi. Golden Jubilee lopna program ahihleh sunma dak 11 in kipan a, huai ah hun zatna Khaikholal leh Rebecca in makaih in, Upa Limkhozang in thumna in hun hong hi. Reverend L Zamkhothang in sihna ana tuaksate sunna hun makaih a, a nungin Jubilee suangphuh honkhiakna Tongneng founder in nei in, Pathian khut a latna Reverend LB Angam, Executive Director ECA in nei hi. Reverend Thangzakap, Director Youth and Mission in Youth Day Silver Jubilee suangphuh honkhiakna leh latna nei a, makai masa mi 50 ten dakpi satna nei uhi. Upa Dokhozang in Jubilee balloon khahkhiakna nei in, saptuam tangthu genna Reverend L Ngamkholal in nei a, Jubilee souvenir honkhiakna Upa P Kamkholal MDC Haupi Range in nei in, Reverend LB Angam in Jubilee message genna nei hi. Women Department apan thilpiak tuamtuam piakkhiakna om banah, Upa Dokhozang in kipahthu gen a, Reverend Retired Nokhopau in thumna in hun khak in, Golden Jubilee lopna in mipi'n ankuang um khawm uhi. Angels Vision in niteng a thuthak kipuang zel pen hongtung ding kum lui khak ni December ni 31 apan kum thak January ni 3 tan news office suti ding a, news masa pen January ni 4, 2019 nitak in hong suak nawn pan ding hi. Angels Vision ngaina entute tengteng na vek un kum lui mangpha leh kum thak chibai.